Vamos a respirar profundamente, cogiendo aire por la nariz, reteniendo y soltando. Cuando cogemos el aire, sentimos la vida, como entra en nuestros pulmones. Al retenerla, nos conectamos con ella y al expulsarla, dejamos ir todo aquello que nos aprisiona, nos incomoda o nos distrae de este momento. Respiramos profundamente. Llevamos la calma a la respiración para concentrarnos en la semilla cósmica que habita en nosotros, esa semilla que ha definido nuestro crecimiento a lo largo del camino de la vida. Vamos a centrarnos, a concentrarnos y a sintonizarnos con ella, a sembrarla en la tierra. En este momento en que nuestra semilla está dentro del planeta, de la tierra, vamos a observar cómo se empapa de la humedad y a través de la oscuridad que evita que nos distraigamos de los ruidos exteriores, vamos a sentir cómo crecen nuestras raíces, unas raíces que empiezan a crecer siguiendo la gravedad de la tierra hacia el mismo corazón. Unas raíces que nos dan estabilidad, fortaleza, que nos van a permitir crecer hacia la luz. Nos conectamos con ellas y sentimos cómo se expanden hacia el interior de la tierra, nutriéndose de esta oscuridad y de la humedad que nos da la vida. Este ambiente hace que despierte en nosotros las cualidades necesarias para poder realizar nuestro destino, nuestro camino y todo aquello que hemos pactado en el momento de nuestro nacimiento. Sentimos la estabilidad, la fuerza que nos da la Madre Tierra, su sustento. Y en este momento que nuestras raíces son lo suficientemente fuertes para empezar a germinar, comenzamos a abrirnos a la luz, rompiendo la oscuridad de la tierra y saliendo a la luz del sol. Al principio somos débiles y los ruidos nos distraen. Las circunstancias que nos rodean, a veces la climatología, hace que nuestro crecimiento se ralentice y nos llenemos de algunas cicatrices, pero eso nos hace más fuerte y nos define. Sentimos el crecimiento hacia la luz y cómo nuestro tronco va creciendo, expandiéndose y haciéndose más fuerte. En este momento, a la vez que crecemos hacia la luz, nuestras raíces penetran aún más en la tierra. Estamos creciendo en dos direcciones. Por un lado, vamos hacia la experimentación y aprendizaje a través de la sabiduría de nuestro entorno. Por otro lado, seguimos afianzándonos en el corazón de la tierra. Nuestro tronco crece y empezamos a expandirnos en las ramas.
Algunas ramas son hermosas y fuertes, llenas de verdes hojas y hermosos frutos. Otras son más débiles y algunas están enfermas. Son los caminos que hemos recorrido, son las experimentaciones y aprendizajes de este camino. Las ramas se hacen más fuertes, más hermosas, y las que no se caen al suelo, permitiendo que abonen la tierra donde nos estamos afianzando. Esos aprendizajes que nos van a hacer posible que el resto de las ramas se hagan más fuertes, más hermosas, con frutos. Los frutos que estamos observando es el resultado de toda nuestra experimentación. A veces son hermosos y brillantes, otras veces más pequeños. Somos imperfectos. Nuestro árbol también lleva cicatrices marcadas en su tronco. Son aquello que nos hace recordar que la vida a veces es dura, injusta, pero que nos hace más fuertes para poder seguir avanzando hacia la luz, hacia la sabiduría, y que en los frutos que damos también hay la semilla de toda nuestra experimentación que vamos a compartir al mundo. Las cualidades de nuestras raíces crecen a través del tronco y se expanden en nuestras ramas para ofrecer a nuestro entorno todo aquello que llevamos dentro. Frutos que regalamos desde la generosidad y el amor que llevamos impregnado en nuestro ADN, en nuestra genética, porque en el compartir nos hacemos más fuertes aún y más grandes. Observamos nuestro árbol imperfecto, lleno de irregularidades que lo hacen maravillosamente perfecto. Cada herida, cada cicatriz, cada inconveniente en el camino ha hecho algo perfecto y maravilloso, único e irrepetible. Nuestro árbol es así. Puede ser pequeño, grande, fuerte, ancho o estrecho, con ramas que se extienden hacia lo alto o ramas que cubren el suelo. Frutos pequeños, frutos grandes, cada uno es diferente, porque nosotros tenemos caminos diferentes. Pero somos únicos, irrepetibles. Abrazamos a nuestro árbol y lo amamos. Pero sobre todo nos sentimos orgullosos